Furðudýr vikunar er froskdýr sem heitir Pippa. Þetta er lítill froskur, hann er ekkit mikið stærri en svona höndin á okkur. Lifir í á Amazonsvæðinu í Suður-Ameríku. Flatur, þetta er eins og pönnukaka. En það sem er sérstakt við hann er hvernig hann fjölga sér. Þegar að karldýrið er búið að frjóka eggin, þá koma, sem þeir eru eggjunum eiginlega komið fyrir á bakinn á kellingunni. Það er eins og sökkvi bara inn í húðina, þar klekjast ungarnir út og svo skríða ungarnir út úr bakinu á mömmunni. Þetta er voða sérstakt. Og síðan þurfa þeir bara að berga sér.